Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapoko silessurekku maneng, siruntu siki pemeng sibawa iya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Nah, di video kita kali ini yang melo ribahas tentang biasa tu rengkalinga tau e ko mattanro-tanroi, mabiasa nafuada makkeda nanre ka sai. Biasa nafau makkeda nanre ka sai. Ternyata iyaro sai adalah salah satu penyakit atau wabah. Pappada-padani makkukkue penyakit corona. Ternyata iyaro sai adalah penyakit riolo seperti wabah, makkamate-matengemmi tauwe tanpa ada penyebabnya. Aga na penyebabna? Iyanaro wabah yasengngi sai. Nah, sumpah yang selalu kita dengar di tanah Bugis adalah pada masa lalu adalah nanre ka sai. Ternyata istilah Bugis nakenna sai adalah mate lenne silalona atau mati berdiri. Sebetulnya banyak daerah Sulsel, Sulawesi Selatan, khususnya di tanah Bugis zaman dulu yang pernah kena sai. Dan sai itu ternyata wabah. Yang paling sering terjadi adalah wabah kolera. Nah, ini adalah terjadi di salah satu cerita dari saudara Aryadi Melleng. Cerita ayahnya yang pernah dia dengar dari seseorang yang seorang tua pada masa itu, terjadi wabah sekitar Tosora, Wajo, dan sekitar Pammana atau pesisir Sungai Welanae, Tampangeng. Dan referensi dari saudara Aryadi Melleng ini, dia membaca sebuah catatan di Belanda, catatan Belanda tentang itu, bahwa saat menjangkit kolera tahun 1932, telah terpapar dan mati banyak penduduk dan tentu saja dimakamkan. Namun, para pengantar mayat korban kolera pada saat kembali dari kuburan juga ikut terkapar. Setiap mayat yang diantar ke kuburan saat kembali juga terkapar satu-satu. Nalelei, pada-padani ye corona e. Berarti wabah yang seperti ini yang kita alami corona ini tania penyakit baru. Engka mato penyakit riolo ya, yaseng kolera, yarega sai, sai naseng ite. Tappa mate silalona mi te, mate lenne mi. Nah, yang punya cerita menceritakan dia selamat saat itu karena orang tuanya mengisolasinya dengan cara menggantungkan dirinya dengan ayunan pada pohon asam saat sebelum orang tuanya terkapar. Ya, akhirnya karena berada di atas pohon asam dan dia tak turut juga kena sai atau kena wabah kolera. Nah, iyaro sappoku mabiasa tu nafuada tauwe ko mattanro makkeda nanre ka sai. Ternyata iyaro sai adalah penyakit. Penyakit riolo, tappa lenne bawami te, tappa mate bawami. Ternyata ada makna yang kenapa orang menyebutkan nanre ka sai. Nulle kapang tuli ifuada bawami tapi de isseng maknana. Tengkalingani sibawa madeceng. Engka tu mabiasa nafuada silessuretta makkeda, naseng to riolota lele sai e, mammate-mate maneng tauwe tanpa penyebab tertentu. Nah, iyana. Nah, iyana naseng e. Oke, sappoku, silessurekku maneng. Nulle sikuniro pembahasatta, akko engka pendapatta tentang ye penyakit sai, nanre sai, tanro-tanrona tauwe, nanre ka sai, penyakit kolera, silahkan tulis di kolom komentar, kita berdiskusi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.